Rohingyar maiyafuain loiyóre ijjot, ijjot, ijjot. Ki hoitam ijjotor hotá? VDP ibá no saibó de añí kúb bála zani. Kiyólla hoó faro na? Ibár mazé giya no, mani eddur komedi nái de étalla. Kintu hotágan bicí dorhari hotá. Maiyafuaindór ijjot Malaysiar fuainde félai der sóiyi, right, yían hotá. Mogor one ekkán báfi saiyó né, Malaysiar fuaindór loi video call-ot, audio call-ot hotá hoódde hoçiyar maiyafuainde, kemfor maiyafuainde. Kemor gúne hoódde hotá Malaysiar gún loiyóre. Toóu hotá tará hoói thiañ foicá yó diyé, itará fothó yó diyé, uitará thiañ di fothó kinná fán óinno dé, bou do kini no faré, thiañ di fothó kinná dé. Añár hotá zudi hóraf ó, onorá komentor mazé hoi ai faribá, Malaysiar báiyain. Tóile Malaysiar mazé kiyá loizar goi, kiyá no loizar? Kiyá oinno mikká dái óiye? Kiyáre ekká biya di félai, hoóñtte Malaysia zor. Uitarttú to thiañ hái félaiye. Ite besara bol óiyo no faillé, hol óiyo no faillé ar ki goríbo? Gam fargin sari fela Facebook-ot, YouTube-ot. Kiyólla? Thiañ foicá loi ruwa háiye dé, íinor bodola lodde. Te besara hé thiañgúno di, maiyafua báiye zudi lon no failé, tóile íba ítar thiañgúno céc óile, tui íte ar honnán goríbo? Malaysiat táki íbar fothó hodin asé dé, íin saribó. Yíanolla saredde. Tóile boóut báiyainde hoódde aññí social mediar mazé Rohingya maiyafuaindór ijjotoré bicí bondó goittó saár. Endilla boóut midiyar báiyainde añárár báiyain zuúne hoór, añára fúnir, nofúnir dé noó. Zeto kucíc goríba goró, añára hotá hoóidde yián loiyóre yá, mobáilor mazé ziín añárár vidiyo saár, YouTube or mazé VDP íin loiyóre añárár ham óito noó, bondó noóibo. Cúdu duc morotfuaindór noó, maiyafuaindóro asé. Te ezzon ezzonoré fosón goríbo, bála goríyoré tákibo, bála gorí táki baade laásottú ki? Honó ekkán di bec kom óile mottor uitará fothógún sári dibo. Te yiánor mazé maiyafuaindór hosúri nái néki? Uto morotfuaindór hosúri nái? Maiyafuaindór hosúri asé. Tuáñra zallo hotá hoór, manúiccúa ki gom hóraf yián nosá. Ar ítare dil di félaiye, thík asé, eçé areggúa biya gorí félaiye. Tui te keén goríbo? Te tui to hámaka foicá hóssa goijjé de ekkán guccá asé. Boóut báiyainde súal endilla goródde tákibo. Ó tattú rahámot goríyoré óiliyo, Allar íkka báfi sai óiliyo, maiyafua íbar ijjotoré rokká gorón accíl. Há, thík asé, íte rokká nogorí, yián tar hosúri buzílam. Íkka yián zouk. Te ar hodún maiyafuaindóttun eçé zaga zaga mobáil, góre góre mobáil, zefe zefe mobáil. Ene kemera niyallaiyóre Bangala gan uggúa lagái di, ene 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 gorí félaiye, nasi félaiye. Te yián hone rukáibo? Tar mani gúra gera yián ijjot rukáite bicí muckil óibo. Te Malaysiar mazé yó boóut báiyainde thiañ hái zargói de yíanolla bóli dedde, ar honókkantu noóile ducmoni loiyóre dedde noó, siríf thiañ foicá hái félaiye de yíanoré homane dedde. Te ar hodúne itaká diyé, aññí yó diyum, éilla hoiyóre hodúne thiañ foicá nodiyé óileyó ki gorí félaiye, fothó agagura gorí félaiye. Endilla etá asé, bekkún ki eddhoilla né? Eddhoilla to noó. Mogor uánuwa, honnán zano né? Zeto kessú goríba goró, lamba sulor biccác nái. Biccác goríba, dúk háiba. Maiyafuaindóre loóma biccác hoódiba, gorá noza. Maiyafuaindóre biccác ze goijjé, hítar kual híte fuijjé. Buijjó né? Toi añár uggúa báiye personally añáre dase contract goijjé. Toi híbattú kessú fothó ókkol asé. Hodó bái añáre hodé eilla eilla dóngco gorí félaiye. Dui dhákttu diyán fotogán laga di. Te añálla ekkán ki goró, video bano, ar detail lán ekkána gorí buzaiyóre hoi do. Te ki hoitám eçé? Hoito to gom ó no lager, ekkán córmor hotá yó. Te añí de íbaré aijjó añí zuab ó no di kessú no hoi. Cáyed íba añár video dekíle buzít faribó. Te yíanolla bóli ítarattú becbák morotfuainde ki goré dé, ohomane sári dé duwa. Te ijjot loi kéla, ijjot loi kéla, te ijjot loi no kéla, ki loi kéla, bútore bol kélaito hoddé na. Ar hoto fare ek zagat boi táki? No fare to. Toi áidda loi, báidda loi hotá hoór, kiyá screenshot loi félar, kiyá screen record loi félar, kiyá ikká loi félar, beimani goijjé, bódor gori mari di féle. Uth goi za, tui eçé no tákis lamat. Uore uth goi. Eñ gori uore tuli féle ekkuwari. Za. Buijjó niya? Te inor babote bout hotá in beci asé, maiyafuaindor befare, morotfuaindor befare. Añára to bóli eto gom niki, añára yáttu uri. Añára zodi 10 óile tará 12, tará 12 óile añára 15. Endilla ariya. Háir aijjar video de dur. Video gom lagile uggwá share gori diba. Assalamu alaikum.